Чэ, үтүө күнүнэн күндү партнердар, лидердар, ыалдьыттар, хаҥа компанияҕа киирээри сылдьар ыалдьыттар эһигини буллаҕына бүгүн мин эфир ыытар күммэр чэ бэйэм туһунан история да кэпсиэҕим уонна кыратык бэйэм санаабын үллэстиэхпин баҕарабын бу компания туһунан. Ол иһин буллаҕына Туох диэхпин баҕарабын. Бастаан эфиргэ буллаҕына истиэхэйин миигин уонна боппуруостары бэйэҕит боппуруос биэрэр буоллаххытына эфир бүтүүтэ биэрээрин сөп. Потому что буллаҕына эфир быыһыгар мин манна боппуруостары маннык ааҕа олоруом суоҕа. Бэйэм буллаҕына, чэ, Соловьева Федора Николаевна диэммин, биэһэн биир хастаахпын, икки оҕо мааматабын, профессиям буллаҕына медик, медсестрабын, 30 сыл стажтаахпын медицинаҕа уонна Туох бу эфирбин буллаҕына туохтан хааллым махтал тылларыттан хааллым этэ благодарность диэн сөп потому что буллаҕына мин аан бастакы бу компанияҕа кэлэн бараммын Global Train компанияҕа кэлэн бараммын бэйэм маннык туохпун бэйэбэр бастакы открытием буллаҕына махтаныы эбит быһанан көрдөхпүнэ благодарность диэн сөп компанияҕа махтаныы, спонсордарбар махтаныы, да бу туох продукцияҕа махтаныы, бэйэм командабар махтаныы бу наһаа улахан оруоллаах эбит сөп. Ол курдук аан бастаан мин махтаныам этэ буоллаҕына Global Global Trend компания Казахстан производствотын компаниятыгар наһаа улахан махталбын тириэрдэбин. Кини уонна буоллаҕына соучредителларыгар Айман Нурумбетоваҕа, Мадина Салим, Мадияр Сайфуллин да, Софья Касеинова бу соучредителлэр биһи компаниябыт соучредителлэрэ бу кинилэргэ мин көрө да илик буолларбын наһаа улахан махталбын тириэрдибин, потому что мин оҕом уже бу компания кытта сибээстээҕиттэн мин наһаа дьоллоохпун. Өссө былаана махталбын тириэрдэбин Кульмаш Беисоваҕа. Кульмаш Беисова буллаҕына биһиэхэ Саха сирин кытта сибээһин быспакка да элбэх сыллар тухары чугас подругаларын, билэр чүөчэлэрин урут бииргэ үлэлии сылдьыбыт компанияҕа компанияттан холобура партнердарын сибээһин быспакка наһаа үчүгэйдик эмиэ биһигини биһи туспутугар буоллаҕа дии холобур саха сирин туһугар да подругаларын туһугар информация биэрбитигэр биһи мин холобура наһаа дьоллоохпун холобура мин бэйэм наһаа дьоллоохпун уонна элбэх киһи дьоллоох диэн аһыныыбын уонна Наталья Андреевна Слепцоваҕа наһаа махтанабын. Наталья Андреевна Слепцоваттан мин наһаа элбэххэ үөрэнним дьэ Саша Заровняеваҕа, Саша Заровняева мин бэйэм непосредственнай спонсорым. Наһаа элбэххэ эмиэ үөрэттэ. Биир сыл буолла биир былаана Сашаҕа үөрэнэ сылдьарым. Дьиҥнээхтии наһаа туһалаах, холобура, сааһынан наһаа эдэр да буоллар, наһаа туһалаах информациялары барыта миэхэ сөп түбэһэр курдук маннык кэлэн иһэр, киирэн иһэр чэ бириэмэтинэн кини наһаа үчүгэйдик туох диир постоянно бириэмэтэ кэллэҕинэ диир. Ити хаамай сөптөөх дии сөп, потому что буоллаҕына киһи ылла даҕаны да барытын оҥорон кэбиспэт да, баҕарбыта хайаан даҕаны бириэмэлээх буолуохтаах, сыаллаах буолуохтаах, соруктаах буолуохтаах эбит. Мин урут холобура хаһан даҕаны компанияҕа маннык сетевой туппатах буоллахпына, билигин наһаа үчүгэйдик холобура бириэмэтэ кэллэҕинэ диэни холобура наһаа сөпкө туһанар буолан эрэбин. Бэйэм. Эп. Ньургуйаана Кононоваҕа, Ньургуйаана Кононова өрүүтүн наһаа үчүгэй сыһыаннаах киирэн кэллин даҕаны да үчүгэй баайдык киирэ ааҥҥа залбытыгар Ньургуйаана олорор буолар здравствуйте о привет дьэ диэн наһаа үчүгэйдик оттомноох баайдык киһи киһини көрөн маннык үөрэн кэллэҕинэ оо бука сиэрбит аҕай наһаа үчүгэй олох наһаа үчүгэйдик киирэн кэлэҕин инде маннык киһини маннык туох диэххэ сөбүй киһи манна Холобура, офиска кэллэҕинэ олох атыннык уже маннык арыллан киирэн барар сөп. Уонна туох эмэ боппуруостаах буоллаххына хаһан даҕаны аккаастаабат. Хаһан даҕаны ыарахан да боппуруостаргар наһаа үчүгэйдик кинини кытта, Ньургуйаананы кытта атастаһаҕын, маннык бэйэн санааҕын. Элбэх киһиэхэ көмөлөһөр эмиэ. Наһаа элбэх үлэлээхтэр, холобура, бу офиска үлэлиир кыргыттар, биһи мин директордарбыт да. офис менеджердарбыт наһаа кыһаллан, наһаа тулуурдаахтык үлэлииллэр. Холобура буоллаҕына, мин бэйэм көрбүтүм аан бастаан үлэлиир кэммэр буоллаҕына, элбэх баайы киһи барыта сетевойу билбэт буоллаҕа дии. Ону 80% киһи чэ мин көрдөхпүнэ маннык сетевойу хаҥа хаҥалыы сылдьар дьоннор, ол иһин буоллаҕына ID да диэни билбэттэр, справа слева диэн били веткаларын эмиэ билбэттэр да. Ол иһин буоллаҕына оннук муммут дьоннорго наһаа тулуурдаахтык, сөпкө туруоран, ID-ларын буллаан, олох директорга непосредственно маннык бэйэлэригэр таххан Наһаа улахан көмөнү оҥороллор бу офиска кэллэххитинэ сөп. Ол иһин буллаҕына мин холобура бэйэм наһаа махтанабын бу компанияҕа киирбиппэр, бу маннык наһаа үчүгэй атмосфераҕа сылдьан, өрүү маннык вниманиеҕа сылдьабын, өрүү үөрэ-көтө кэлэн барабын, наһаа ахтабын бизнеспин наһаа олох тохтуубун диэххэ сөбүй, миэхэ Олоҕум былаана холобура бэйэм бу биэһэн биир сааспар дылы спокойно маннык по течению олорон кэлбит буоллахпына, мин бу компанияҕа киирэммин лично бэйэм 86-60% точно уларыйдым. Сөп. Уонна буоллаҕына непосредственно спонсордардаахпыт. Кинилэр былаана былырыын биһиэхэ Казахстантан кэлэннэр биһиэхэ наһаа улахан мотивация, үөрүү-көтүү просто туох наһаа үчүгэй маннык памятнай баҕайы наһаа сөп түбэр маннык туох хаалларан буттар атмосфера бу буоллаҕына кимнээх Талгат Сеитов да Бахи Тамарова уонна Марат Жакин кинилэр буоллаҕына наһаа борустуой маннык үлэттэн бэйэбит курдук лесник да бульдозерист маннык специальностаах дьоннор бэйэбит курдук боростуой маннык туохтан таххыбыт улахан лидердэр. Аны кинилэр былаана наһаа үчүгэй мотивация бу компания сөптөөх сөптөөх компания аһыллыбытын, киһи барыта туһаныахтааҕын да аан бастакы холобура билигин бу сүүрбэ биирис үйэҕэ буоллаҕына бары холобура бу Саха сирин партнердара, компания лидердара чисто бары билэн олоробут. Аан бастаан киһиэхэ бастакы миэстэҕэ доруобуйа турар. Эп, доруобуйа турар, иккиһинэн былаана семья турар уонна үсүһүнэн былаана уже бу хамнаспыт, дохуоппут, хаччыбыт сөп. Холобура былаана доруобуйата суох буоллаххына эн семьяҕар туох сөбүй семьяҕар доруобуйата суох чэ ыалдьар киһи баар буоллаҕына да семьяҕар былаана бэйэҕин наһаа күүскэ биэрэҥҥин маннык энергиян барар буоллаҕына эн буоллаҕына үлэлиир үлэҕэр үчүгэйдик отдачалаахтык үлэлээбэккин сөп потому что мин бэйэм буоллаҕына бэйэм туохпунан оннук кэлбитим. Бу баччааҥҥа ылла. Холобура, бэйэм кэпсиэҕим өһө ол туһунан. Уонна буоллаҕына компанияҕа киирэн мин билигин холобура былырыын бу Кульмаш Венисова кэлэ сырыттаҕына наһаа үчүгдүк билсэн бараммыт туох диэн хайаабыт «Дружба народов СССР» биһиги эмиэ возобнови гынныбыт дьиибин, онтон билигин сылдьан эрэ буоллаҕына туох дьиибин хатыра-хатыра «Пролетарии всех стран соединяйтесь» «Пролетарии всех стран соединяйтесь» диэн ровно биһиги били Кыым хаһыакка, урукку хаһыаттарга биһиги улааппыт маннык туох девизпит буоллаҕа дии. Ол иһин мин билигин холобура туохтуохпун баҕарабын. Бу компанияны туһанаммын, кырдьык пролетарий диэбиккэ дылы регионнары кэрийэн хаҥа маннык Аһыахпын баҕарабын, компания возможностарын да дьоҥҥо эмиэ улахан кыах биэрэн, возможно, шанс биэрэн да, бастакы өттүнэн доруобуйа өттүнэн шанс биэрэҕин, иккис өттүнэн буоллаҕына семьяларга дьол кэлэр, потому что семьяҕа ыалдьыбат киһи ыалдьыбат киһи Ыалдьар киһи баара наһаа мэһэйдээх буолар сөп. Биһиги холобура сахалар наһаа аҕыйах маннык нэһилиэнньэбит ону буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын бу компанияны туһанан продукцияны туһанан биһиги олох сөптөөх решение ылыахтаахпыт. Мин бэйэм холобура медик киһи быһыытынан этэбин сөп. 30 сыл холобура үлэлээбит буоллахпына, мин медицинаҕа үлэлээбит буоллахпына, миэнэ чэ үлэм буоллаҕына барыта туох этэ. Үчүгэй баайы эмиэ нанотехнологиялары кытта сыһыаннаах, современнай, наһаа маннык ыарыһах дьоннору кытта маннык хайа контактаспат игин этим. Ону мне повезло по жизни и по работе, потому что былаана мин махтанабын хас биирдии үлэлээбит отделениеларым холобура да ансыыҥҥа сүүрбэ сыл үлэлээбитим барыта нанотехнология эмиэ тугу этэ. Онно Бастаан гемодиализ отделениета этэ, заведующайым Павлов Евгений Григорьевич бары билэргит буолуо, баҕар хоруктар истэргит буолуо, наһаа значимай ааттаах киһи этэ бу медцентр аһылларын саҕана уонна кини билигин аспыт отделениета билигин даҕаны күүскэ үлэлии турар, хайда турар олох сөп. Иккис отделением гравитационная хирургия крови диэн, бу буоллаҕына эмиэ нанотехнология, бу манна мин эмиэ уһуйан үөрэппит Үлэлэппит тойонум, начальнигым буллаҕына Журавлев Рианолий Анатольевич диэн сөп. Кини буллаҕына билигин Белгородка олорор. Уонна кэнники, хаамай кэнники тугум гипербарическая оксигенация диэн барокамера сөп, эмиэ нанотехнология сөп. Ол иһин буллаҕына миэхэ бу үс начальниктарым Миигин баһыйан илдьэ кэлбит начальниктарбар билигин наһаа махтанабын. Тоҕо диэтэргин булан кинилэр бастаан буллаҕына бастатан туран эр дьоннор сөп уонна буллаҕына непосредственно кинилэр маннык киһини кытта үлэлииллэр этэ. Эмиэ бу биһиги директордарбыт курдук да отделениеҕа элбэх да үлэһит баар буолбутун иһин хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии үлэһиккэ барыларыгар бу биһиги директордарбыт курдук наһаа внимание уураллар этэ, холобура совет бөҕө биэрэллэр этэ да, бу медицина ны туох диэхпин сөбүй бу билигин санаан көрдөхпүнэ буоллаҕына медицина права, медицина на первой очереди олох медицинаны итэҕэйиин, медицинаны хайаан иһин диэн маннык туохтара суох этэ. Сөп энтузиазмнаах баайдык били медицинаҕа олох 100% маннык ирдэбиллэрин үлэһиттэриттэн инник ирдэбиттэр этэ сөп потому что кинилэр былаана улахан уже духовно өйдөөх баай дьоннор эбит дии саныыбын уонна холобура ыарыһахтарга кэлбит да ыарыһахтарга бу дьоннору буоллаҕына наар мин истэрбинэн кулгааҕым тугунан маннык туох диэн Проблему ищите в себе дииллэр этэ. Мин мин ол сүүрбэ сыл тухары истибит бүрүтүгүм миэхэ билигин хаалан хаалбыт, иҥэн хаалбыт сөп. Ону мин өйдөөбөт буоллаҕым дии. Бу туохха службаҕа сылдьар киһи да, туохха тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар киһи буоллаҕына, ол оннук тугу хайда духовно хайда илик буоллаххына эн Онтон буоллаҕына билигин бэйэм холобура туохтаан бараммын компанияҕа киирэн бараммын бэйэм бэйэбэр принадлежу сөп холобура быраастаах да буоллахпына да мин холобура бэйэм ис санаабын маннык быраастарбын кытта үллэстэммин да сыыһа да буоллун маннык баҕар сыыһа баара буолуо баҕар сөпкө этэрим буолуо да ол иһин хайдах эрэ бу компанияҕа кэлээт маннык наһаа увереннай наһаа маннык туох буолбутум Икки өттүнэн маннык токкуйдуур буолбутум. Бу быраас холобура назначениены тоҕо маннык оҥордой да, бу назначениета хайыа дуу, көмөлөһүө дуу диэн буоллаҕа дии. Холобура биһиги медиктарга наһаа ыарахан, бу систематтан таххар наһаа ыарахан медик киһиэхэ. Холобура мин бэйэм честно признаюсь сөп, ол иһин мин миэхэ холобура бизнеспэр билигин Туох диэхпэ сөбүй, бизнеспэр уонна ыарыһахтарга сыһыаным уже атын. Урут олох непосредственно наһаа преданно дьэ бу таблетканы истэххинэ оннук саахарын түһэр, бу таблетканы истэххинэ дьэ маннык холестерин аччыыр дии-дии маннык хайыыр буоллахпына да, билигин мин больше об этом не говорю и не советую. Оттон быраас этэрин этэр буоллаҕа дии, а так мин киниэхэ уже көмөлөспөппүн. Холобура, урут 5 сыллааҕыта терапия туһугар көспүтүм. Терапия хайысхатынан барбытым, 5 сыл үлэлээтим. Онно буоллаҕына быраастарбын кытта олороммун буоллаҕына били дьоннор ыарырҕаталлар буоллар сыаната ыарахан да маннык эм суох, ол холестерин, саахар эмтиир игин диэтэхтэринэ була эһиэхэ наадалаах, эһиэхэ туохтаах бу быраас кыһаллар, Ол иһин бу эһиэхэ маннык аныыр иин диир буоллахпына, мин билигин инниктиинтэн туттунабын. Хаҥырбаппын. Уонна буоллаҕына миигин туох халыннарар? Саамай саамай салыннарар буоллаҕына билигин туох? Ото урут даҕаны иһин маннык замечайдыыр этим. Киһи олоҕун да ыалдьар киһи тем более да бэйэтин олоҕун, бэйэтин проблематын медиктарга Быраастарга, тэрилтэҕэ да 100%, 1000% ылан маннык эрэнэн иһэр. Сөп. Бэйэтиттэн туга да суох. Сөп. Холобура, туох диэхпин сөбүй, мин бэйэм былаана 10 сыллааҕыта үөспүн ылларан бырахпытым. Сөп. Үөспүн бырахтарбытым, онно былаана туох диэн этэ Туох диэхпин сөбүй, чэ биир случай буолбута үһү, олохпор маннык үчүгэй оһох случай буолбута. Анна буоллаҕына мин ол случайга наһаа кыыһырар этим, наһаа маннык тоҕо да тоҕо тоҕо маннык буоллай, тоҕо маннык миигин гыннылар да, тоҕо миигин тоҕо мин маннык ыарыйдым диэн маннык Наһаа элбэх боппуруос биэрэртин бэйэбэр сөп. Ону буоллаҕына ити ол случай буолбута буоллаҕына холобура мин гравитационнай хирургия үлэһиттахпына ити Колесов Сергей Мефодьевич диэн начальникпар ону буоллаҕына мин наһаа дьоллоох эбиппин. Ол Колесов Сергей Мефодьевич эппитэ проблеманы бэйэҕэр маннык көрдөө диир. Сөп. Проблеманы бэйэҕэр көрдөө диир уонна ол үөспүн били маннык хайаабыппар эпэрээссийэлэммиппэр буоллаҕына Психосоматика диэни ах диэбитэ. Кини миэхэ олох маннык прямо эн оннук буруйдааххын, эн оннук гыммыккын, ол иһин оннук буолбут, индия маннык хайаабатаҕа сөп. Наар маннык таайтаран кэпсиир этэ кини. Аһастаах киһи буоллаҕа дии, ол иһин наһаа таайтаран, наһаа опыттаахтык психосоматика диэн баар, маннык киһи бэйэтэ маннык квантовай полялаах да, ол поляҕын маннык үчүгдүк көрбөтөххүнэ, без причины кыыһыра сырыттаххына, Постоянно маннык напрягаться гына сырыттаххына, эн буруйгун кимиэхэ эрэ маннык туохтааҥҥын атын киһиэхэ ньылбырытар буоллаххына диэн да проблемаҕын атын киһиэхэ түһэрэр буоллаххына, бу кыыра сылдьар буоллаххына, ЖКТ ыарыыта наһаа элбиир эбит диэн мин тыманна хайаабытым. Бэйэм бэйэбэр оруобуна сөп түбэспитэ. Онтон эпэрээссийэлэнэн барабын буоллаҕына, хайдах эрэ 10 хонук балаһаабытым, онно ол сатаммын буоллаҕына үчүгэй маннык хайаабытым. Бэйэбин кытта үлэлээбитим. Уонна хайдах эрэ үчүгэй баайдык маннык больничнайга сылдьар кэммэр мин хайдах эрэ маннык уоскуйаммын да ол бырааспын маннык наһаа убаастыыр буоламмын бэйэбин кытта элбэхтик үлэлээммин мин больничнайтан тахсыбыппар да бырааһым ол начальнигым миэхэ ол случай санаттаҕына мин күлэ сылдьар буолбутум. Ол күлэ сылдьар буолбуппар былаана выздоровела дии диэн хаачыта маннык плечобар оххор молодец выздоровела диир. Ону олох өйдөөбөт этим. Дьиннэ маны духовнай өттүнэн мин өйдөөбөт этим. Күлэбин ол аата үчүгэй буолбуппун диэн маннык тууппут түргэн баадык маннык киирэр дэмиэҕэ Аата аһарбыппын диэн. Онно инник холобура аттыгытыгар бу компаниянан сибээстээн да эһигини компанияҕа киирбит буоллаххытына, партнер буоллаххытына, киирээри да сылдьар эбэтэр лидер буоллаххытына да эһиги наһаа күүскэ махтанын бу компанияҕа, бу спонсордаргытыгар сөп, потому что буоллаҕына биһиги бу компанияҕа кэлэн бараммыт наһаа элбэх духовнай өттүнэн маннык үөрэх барабыт сөп. Причинабытын бэйэбитигэр көрдүүбүт. Тоҕо маннык буолбутун холобура Саша миэхэ өрүүтүн тоҕо бу киһим олороруй, туох диэтэхпинэ таккый дьыала чэ кэмэ кэлэ илик да эбэтэр причинаны бэйэҕэр бул диэн бэйэҕин кытта үлэлээ хайдах эрэ гынан маннык мотивациялаа диэн өрүүтүн инник советтары биэрэр. Онтон мин инник советы ыла үөрэммит опыттаах буоламмын били үчүгэй баҕайытык кэтэһэбин, бириэмэни кэтэһэбин да онно иһин биир таптабыллан иһэр миэхэ сөп. А так бэйэм былаана компанияҕа кэлбитим 2019 сыллаахха апрель ыйга былаана миигин Саша Саравняева ыҥырбыта. Аны буоллаҕына мин кини бастаан миигин наһаа эрдэ ыҥырбыта. Дьиҥнээхтии бастакы күнүгэр ыҥырбыта. Ону чэ барыта анекдот курдук наһаа медик буоллаҕым дии 100%, 1000% бирээмэ добросовестный медик буоламмын буоллаҕына продукцияларын ирдээбитим. Ону продукция һуох диэбиттэрэ. Оччоҕуна һуох мин киирбэппин диэбитим. Уонна бу мартан апрельга ылы тардан тардан да ааттаһыннаран ааттаһыннаран телефоннатан телефоннатан бара апрельга тиийэн кэлбитим чэһэ. Ол кэлбитим миэнэ буоллаҕына туохтаах эмиэ. Кыыһым 12 саастаах Кристина диэн алтыс кылааһы бүтэрдэ, кини буоллаҕына үс сылы быһа бронхальнай астманан ыалдьыбыта. Но бу причината туохтан буолбутун эмиэ мин билбэккэ хаалбытым. Потому что буоллаҕына туох диэххэ сөбүй, били ыалдьар оҕолоох буоллаххына непосредственно энергиян тиийбэт причина да көрдүү барбаккын, хайыы да барбаккын да, быраас туох диэбитинэн маннык ылан таблетка иһэрдэҕин, тыыннараҕын, небулайзер гормон биэрэҕин, ол гынан баран мин буоллаҕына хайдах эрэ бу оҕом диагноһыгар итэҕэйбэт этим. Сөп. Ону бэйэм буллаҕым непосредственно дьоннорум то наследственность линиятынан миэхэ сахарный диабеттаахтар да бааллар, бронхиальнай астмалаахтар да бааллар. Ону двоюроднай балтым буллаҕына улахан эмиэ медик, улуус педиатра диэххэ сөп. Кини мөҕөн-мөҕөн олох придется это маннык диагноһы туруорабыт, бүттэ эн сестраҕы иниин дьэ маннык инни хайдары маннык миин кэлэҕэ киллэрэ ааспыта үһү. Ол гынан баран кульмаш, ол гынан баран буллаҕына мин син биир хайдах эрэ маннык өсөһөр этим. Кинилэр маннык анаабыт эмтэрин иһэрдибэт этим да, постоянно иһэрдэһэр дииллэр ону иһэрдибэт этим. Оҕом бэргээтэҕинэ эрэ маннык ыксаатахпына эрэ маннык небулайзердыыр, ыстаатахпына эрэ таблетка биэрэр этим. Но иһин биир үс сылы быһа иһин биир оннук ырыттахпыт дии иһэн эминэн Сылдьыбыппыт гынан баран буллаҕына, бу компанияҕа киирэн баран мин 4 тыһыынчалаах продукция ылбытым. Холобура, оҕобор диэмин ылбытым сөп. Уонна бизнес иин диэҥҥэ олох маннык тугум суох этэ. Потому что первая поликлиника үлэлиирдьибитим сиэстэрэнэн первая поликлиника сүрдээх улахан поликлиника, онно вообще олох киирэн баран хаһан да таххыбаккын, сарсыарда аҕыска киирдиҥ, киэһэ тоҕуска таххаҕын диэбит курдук оҕобут воскресенье диэн суох. Ол сылдьан буллаҕына Оҕобор биир набору ылан бараммын наһаа үчүгэйдик хайдах эрэ маннык тохтообутум. Баҕар интуиция буолуо да или буоллаҕына баҕар сөпкө интуиция буолуо дуу диибин билигин холобура. Олох куттаммакка Потому что была Саша миэхэ били эн буолбатах диэбитэ. Маны боруобала эн буолбатах диэбитэ. Ол иһин ол эн буолбатаҕын иһин мин кыыспар тиийдим. Тиийэн баран былаана икки аҥар билиитир тыланнарынан сайым истим. Олох доза индиэҥэ наадыйбаппын былаана дии онно итии уу диэбиттэрин итии уу иһэттим. Арай кыыһым быллаҕына дьэ бастакы икки күн маннык хайаата. Обострение биэрдэ. Улаханнык өтөлүннэ, өссө маннык хайаата ону ыла-ылабын маннык аҕаламмын итии уу иһэттэһэр буолабын. Итии уу иһэттэҕим аайы аны онну көрдөхпүнэ, арай киһим аһаран иһэр, кыччаан иһэр өтөллөрө. Түүн уһуктан кэлэр, итии уу хайыыбын оччо тохтоон хаалар. Били небулайзерынан уже тыыммат буолан хаалабыт. Наһаа соһуйбутум, онтон бастакы икки хонугунан обострение тааһан хаалла. Бастакы нэдиэлэбитигэр былаана арычча уже маннык кыра аҕыйахтык небулайзер сырданар буоллубут да, иккис нэдиэлэбитигэр вообще суох буолан хаалла. Төтөлбүт. Олох суох буолан хаалла. Тыый диэри мин наһаа соһуйдум уонна сүүрэн кэллим офиска уонна Сашаҕа былаана этэбин иккис тугу аҕал диибин. Аны биһи холобура продукциябыт буоллаҕына Казахстантан доставката икки нэдиэлэ, ону Саша этэр заказ оҥоруоххун наада, оччоҕуна биирдэ икки нэдиэлэнэн кэлэр диэтэ. Ону хайдах эрэ мин наһаа маннык туохтааммын настаивайдааммын, хайдах эрэ кыһын туга бальзама бүтэн хаалыах курдук, ону түөрт хонукка тиийэр диэбитин диэн син биир олох күн аайы кэлэ-кэлэ биир набор даҕар, биир набор даҕал дии-диибин олох маннык көрдөһөммүн, оттон Саша миигин наһаа сөпкө өйдөөн продукциябыт наһаа быччаһыктаах Наадалаах кэмҥэ наһаа быдьаһыктаах кырдьыктыыһы. Наһаа үчүгэйдик биэрэн дьэ уоскуйан, дьэ дьиэбэр бараммын дьэ арай кыспар дальше иһэрдэбин уонна буоллаҕына маннык информация бөҕөтө ыыттым. Информация бөҕөтө ыыттым. Туох баар группаларга, туох баар одноклассниктарбар, да подругаларбар, однокурсницаларбар, Туох баар WhatsApp группатыгар барытыгар ыыттым короче, мин кыым ааспата хоп буолан хаалла бу маннык нааны бальзам иһэрдэһэр диэмин һэ. Ну, били бизнес иин диэн баарын олох маннык наадыйбаппын, билбэппин буллаҕа дии. Бэйэм үлэлии сылдьабын, арай буллаҕына ол ыртахпына WhatsAppка прямой таххалар уонна звоннуллар. Миэхэ эмиэ бальзам наада, мин эмиэ маны буруолахпын баҕарабын, хатах ханабыный диир. Онно мин былаана бырахсан хайыбын, эн кимҥиний да кимҥиний диибин. Ону этэллэр, онтон информация кэлбитэ миэхэ ким эрэ ыыппытай, ол аата кимий диибин. Күн аҥаара быһа ол дьоннору эн кимтэн иһиттин, эйиэхэ кимин телефомун биэрдэ, миэхэ наһаа соһуйуулаах буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына Наһаа маннык туох диэххэ сөбүй, били кыыһым результатыттан манна хайааммын үөрэммин наһаа сынньанан ой олох сынньаммытым наһаа сынньаммытым билигин да сынньана сылдьабын сөп. Просто наһаа миэхэ саҥа маннык сүүрэн киирэн барбыта дьоннор билбэт дьоннорум манна киирэ-киирэлэр дьэ миэхэ оформляйда 35 тыһыынча кимэһэ ыыталлар ону Сашаҕа ойон кэлэбин Саша 35 тыһыынча кимэһэ ыыттылар хайыыбыный да хайыыбыный диибин Үчүгэй дии, контрактыр буоллахпыт сүүрүнэ. Ото билбэт дьоннорум ээ диибин аны. Билбэт дьоннорум да диир. Ото вообще билбэт дьоннорум хантан ыланнар ба хантан ылбыттара буолуой ону ону токуйдаан таххаланан Сашаттар. Ону токуйдаама раз кэлбиттэр даҕаны дайан уже маннык наһаа сүрдүк тох диэбитэ. Эн маннык вселеннайын эйиэхэ аһыллынна диэбитэ. Ону мин вселенная эрэ туох эрэ эмиэ тугум суох маннык вселенная диэҥҥэ олох маннык сыһыаным атын киһи буоллаҕым дьэ ыраахпын баҕайы манна вселенная ол аата хайдах дьиибин хантан кэлэллэр иһин биир олох оннук хаһыс да хаһыс буолабын дьоннорбун ким кимтэн кэллиэн ким ыттай дии-диибин онтон кэнники бырахпытым ол туохпун манерабын потому что буоллаҕына Кэлэн контракт туттардаҕым аайы буоллаҕына, аҕыс мөһөөх түөрдээн, түөрт мөһөөх сүүрбэ холкуобай миэхэ маннык офиска кыргыттар вознаграждение биэрэллэр сөп. Ол аата мин хамнаһым дии саныыр этим. Ол аата бу сетевой, бу аата маркетинг дии саныыр этим уонна үчүгэй баатык довольнай баатык ылан бараммын дальше үлэбэр барабын сөп. Офиска контракт буолла даҕаны үлэм быыһыгар хата первый паника наһаа чугас турар, ол иһин үлэм быыһыгар көтөн киирэммин дьэ ылан туттартаан бараммын тахан баарын хаалабын сөп. Онтон арай буоллаҕына Сашам наһаа кыһамньылаах спонсор буолан буоллаҕына, арай үһүс нэдиэлэбэр эттэ: «Да, эн бронзовый директор буоллун дии» диэтэ һэ. Буоллаҕына бронзовый директор даа диибин аһа бронзовый директор буоллум вообще олох сүүрбэ бырыһыаҥҥа таҕыстым диэтэ. Ну мин эмиэ олох маннык кулгаахым таһынан истэбин уонна аа диибин ону диибин хата кабинекка наспатым дуу диир ссылка ыыппыта иһин аны мин аспаппын буоллаҕа дии Үлэ да үлэ, үлэ да үлэ дии-дии сылдьабын. Һэ, олох просто наһаа преданнайбын, потому что хас да таҕыска хойутуу оһохтоохпут, киэһэ аҕыска сылдьыахтаахпыт, барыта бэрэбиэркэ быһыынан сылдьабыт. Билигин олох не до бизнес этэ. Онтон биир күн кэлиппэр балааны кэл эрэ манна тугун аһадьаан кабинеккын аһыахха диэтэ. Аны кабинеппын аһан көрбүппүт арай миэхэ онно наһаа үчүгэй сумма барар һэ. Үс эрэ нэдиэлэ үлэлээбиппин иһин. Ону мин былаана просто ылабын онно тугу гынабын диибин. Ылабын онно тугу гынабын бу боростой баайа диэбит да холобура маннык үөрэ оһох киһиэхэ инни боростой баҕайы үһү. Ону буоллаҕына тугу гыныам эбитэ буолла холобура Саша эппэтэ эппэтэҕэ эбитэ буоллар мин холобура ыламмын баҕар таҥас-сап, кэмпиэт, туох оннук маннык оҥорон кэбиһиэм этэ үһү. Аны буоллаҕына хата мин дьолбор эппитэ «Һоох, олохтуйтума» диэбитим, аны буоллаҕына склад оҥоробут диэбитэ үһү. Потому что эн манна все уже наһаа элбэх киһилэннин диир, 35-тээх бронза буолан хааллын, бу уже бастакы ступень, директорскай улахан степень уонна бу манна уже серьезно сыһыаннас диэтэ үһү. Ол иһин склад акастыбыт диэтэ. Ол склад сыаната хаһый диибин, ол бронза буолахтар дылы билбэппин булаа дии, 35 тыһыынча иккимэһэх диэтэ. Онто ыламмын склад хакастаатым уонна хакастаан бараммын чэ киһи бөҕөтө киирэ турар, ол иһин хайдах эрэ наһаа үчүгдүк үөрэн-көтөн дьэ бизнеспин саҕалаабытым. Ону буоллаҕына саҕалаабытым уонна наһаа үөрээбитим олох офиска наһаа үчүгэй уонна кэлэн маннык эбиэппэр кэлэммин өрүүтүн маннык биир да чаас буоллар төрдүн да мүнүүтэ буоллар олох ойон кэлэбин уонна эбиэппин иин көтүтэбин манна мотивация обучение бөҕө буолар ол обучениеҕа киирэммин олох просто өссө үчүгэй энергия ылан барар этим Уонна Хоопунапана диэҥҥэ үөрэммитим Арва Наталья Андреевнаттан ол вообще олох наһаа историческай миэхэ туох этэ потому что ыллаҕына биир күн үлэлии сырыттахпына туохха анализ сонно укол биэрэ барыахтаах этим учаастакпар. Ону үчүгэй баайдык турабын бэйэм суумкам баар да укол биэрэр туохтарым бааллар икки суумкалаахпын уонна мин баарбын уонна аттыбар өссө маннык диспетчер бар. Миэхэ массыына ыҥырар диспетчер бар. Ол диспетчерим балаан маны иккиэн турабыт ээ. Уонна маны киһи бөҕөтө ааһар. Ким да тохтообот ааһаллар сөп. Арай массыынам кэллэ, массыынам кэлбитигэр арай тахха куутум суумкам суох буолан хаалла. Аны ол айдаана буолла. Сумка көрдөөһүнэ, потому что онно суумкабар кошелегум да туох баар маннык наадалаах пааспары миин барда сылдьар. Карточкалары миин барда сылдьаллар. Онтон Полиция ыҥырдыбыт, чэ туохтаатыбыт, анна неизвестность баайытын маннык үлэбэр барбатым чэ короче ол туох диэммин уһуҥкубун сүтэрдим, ону атын кыыска маннык ылан туттарым истээр үһү. Ол оттохпуна буоллаҕына арай эбиэккэ манна кэллим. Аны Наталья Андреевна наһаа үчүгэй арай туох ыыта турар, обучение ыыта турар, онно буоллаҕына хооппонопоно диэни иһиттим. Хооппонопоно диэн туох диэр наһаа үчүгэй эһиги бэйэҕитин маннык туох дьиэтэ увереннай буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, эһиги баҕа санааҕыт барыта туолуон баҕарар буоллаҕына да, эһиги туох туох баар дьэ маннык сыыһаны оҥорбуккутуттан босхолонуоххутун баҕарар буоллаххытына, бу хооппонопоно диэн тугу үөрэтэбин диэн кини наһаа үчүгэй темалаан обучение ыытта сөп. Ону аһаа диэтим, олоро олордум. Зато буоллаҕына туох диэбит аһа туох диэбитэ бу хоопонопоно тылларын маннык часто сөпкө маннык этэ сырыттаххытына эһиги маннык сүтэрбиккит да тугу маннык хайаабыккыт көтүппүккүтүн барыта туолар диэн сөп. Ону мин оруону сумкабын сүтэрэн сэргии буоллаҕына ол онон айса сүрэттим туох диэн Туох диэн тыллар Мне очень жаль, прости меня, пожалуйста, я люблю тебя, благодарю тебя диэн. Түөтэр строка сөп. Аны иһиттим уонна олох өйдөөбөтүм. Мин кимиэхэ бэйэбэр этэбин дуу, кимиэхэ этэбин дуу диэн ол сумка арайдаана барахсан. Сумка арайдаана онно ол уорбут киһини прощаю дуу эбэтэр бэйэбин прощаю за то, что мин Хонкоҥҥа сүтэрбиппэр дуу игин диэн наһаа элбэх маннык туох киирбитэ түргэн баҕайытык үөрэнэн бараммын үлэбэр мэлэс гына ааллым онно ол баран иһэммин дьэ хаҥар да хаҥар буолабын ол баран иһэммин дьэ ол кимиэхэ мини чик эйиэхэ да этэбин миэхэ да этэбин диибин һэ ол уорбут да киһиэхэ этэбин миэхэ да этэбин диибин онно күнү быһа ол дьуһун кобуна оонньоон таҕыстыбыт онтон арай Паспора иһин суох, били кошелега иһин суох, оттон страшнай буоллаҕа дии, просто үлэһит киһиэхэ да. Анна дьиэлээтим. Дьиэлээн бараммын арай кэтэһэбин да кэтэһэбин, били полициялар буолуохтара диэн, аны иһин биир булбаттар. Чэ оннук биир күн ааста, икки күн ааста сөп. Чэ ару бүппүт быһыылаах диэммин паспортный столга маннык заявление биэриэхтээхпин, аны штрафтанаммын иһин диэн маннык куһаҕан баҕайы маннык туохтар киирбиттэр гынан баран иһин биир хоопонопону мин Каждое утро күҥҥэ арааһа түөрдэннэ этэр быһыылаах этим. Дьиннэхтии сөп. Хаама сылдьан этэбин, үлэлиим быыһыгар олорон этэбин, утуйаары сытаммын этэбин, уһугуннум да этэбин, ууну тураммын этэбин, да мысленно да этэбин, маннык хаҥабынан да этэбин, улаханнык Оо, дьон буоллаҕына арай миэхэ поликлиникаттан телефоннаатылар уонна этэллэр эн суумкан эндокринолог кабинетыгар турар диэтилэр. Ол эндокринолог кабинетыгар мин хаһан даҕаны киирбэтэх кабинет. Подоконникка турар диэтилэр. Охранник арыйда уонна кэлэн ыл диэтилэр. Баҕар атын буолуо диэммин маннык наадыйбатым уонна сүүрэн аайы кэллим, арай мин суумканы эбит. Ол иһин ити наһаа маннык туох обучениелар наадалаах обучениелар миэхэ дьиҥнээхтии маннык наадалаах обучениелары аҕалаабытым. Бу компания уонна бу компанияны наһаа сөбүлээммин дьиҥнээхтии преданно билигин үлэлиибин. Аны буоллаҕына Бэйэм холобура командабар 500 тахха киһилээхпин. Мин командабар 500 тахха киһилээхпин, серебряный директорбын, биэс бронза, алта бронзалаахпын сөп. Уонна дьоннорум результаттара эмиэ үчүгэй. Сөп. Чэ, кыһын результатын кэпсээбитим ити бронхиальнай астматын суох оҥорбута. Гынан баран мин буоллаҕына биирдэ сыыһан ылбытым сөп, потому что ноябрь сүүрбэ алтатыгар кыыһым төрөөбүт күнэ 12-тин туолбута, аны астмата ааһан хаалла диэммин чууталанаммын оҕобор тугу ылыаххын баҕараҕын подарок диэбиппэр куска оҕото диэбитэ. Кини маннык куска оҕотун наһаа сөбүлүүр, ыт оҕотун ылыан наһаа баҕарар, ону куска оҕолонон кэспитим мин сөп. Уонна куска оҕотун ылбытым, онтон буоллаҕына аҕыйах икки-үс нэдиэлэ буолан баран арай кыыһым эмиэ Өтөрүнэн киирэн барда. Ону мин былаана били астмата ааспат ааспат буоллаҕа дии иһин биир ити аллергическай туохтаах туох компоненнаах астма этэ. Ол иһин буоллаҕына түргэн баҕайытык эмиэ туохтааммын решение ыламмычча кыыспын кытта кэпсэтэммин ол кошкабытын төттөрү хозяиҥҥа төннөрбүппүт баһыыбалаан махтанан сөп. Ол иһин буоллаҕына билигин продукциябытын иһэ сылдьабыт. Бэйэм буоллаҕына результаппар миэхэ буоллаҕына холобура үһүм суох буоллаҕына мин бэйэм бу продукцияны иһэммин наһаа элбэхтик ыраастанабын. Үөспэр наһаа көмөлөһөр, били наһаа элбэх очищение барабын да уонна ууну иһипкэ иһэргэ үөрэнним бу компания кэлэммин, потому что итии уу диэн кырдьык дьиҥнээх олох хаама-хаамай бастакы эмпит ити сылдьар итии ыраас уу диэн сөп. Уонна хаамай Чэ бэйэм туохпуттан хайаатахпына мин холобура кыһын кыһын аайы били маннык пассив олорон хаалар кэмнэргэ били киһи таһырдьа хаампат, сылдьыбат кэмнэригэр мин ыйааһыммын наһаа эбээччибин сөп. Онон наһаа эрэйдэнээччибин, хаас кэллэ буолла даҕаны да бирээмистэ бэйэбин нагрузкалаан тураммын дьэ ырар аатыгар бараммын дьэ туох баар туохтара барытын кэрийээччибин. Били Гербалаак тэһии сылдьыбытым, элбэх баат иһэ сылдьыбытым, но иһин биир бэйэҕэр физическэй нагрузка эрэ биэрдэххинэ ону туһанаҕын сөп. Ити улахан үлэттэн таххар бэйэни көрүнүү диэн. Онно бу баат бальзам иһэ сылдьаммын Бу кыһын холобура мин былырыын сайыҥҥым уонна бу кыһын холобура ыйааһыным уларыйбата. Сөп. Наһаа ол эмиэ результат холобура улахан результат миэхэ холобура мин эдэр оҕо буолбатахпын буоллаҕа диэбит да баҕардым да баран сүүрэбин, түргэн баҕайытык ыран хаалабын иһин диэн буолбатах миэхэ холобура хааспар наһаа үчүгэйдик сөп түбэһэр продукция. Сөп. Билигин холобура сайыны быһа иһиэҕим, тем более коронавирус буола турар. Коронавирус баарын тухары тохтоппокко иһэбит кыспынан. Сөп. Уонна буоллаҕына бэйэм партнердарбыттан этэр буоллахпына, миэхэ наһаа үчүгэй хастаах маннык бабушкалар бааллар. Мин олох баччааҥҥы харахпынан көрө илик бабушкаларым сөп. Кинилэр буоллаҕына менеджер пакетынан киирэннэр, наһаа эрэнэннэр, уоннуу набор иһэннэр результакка кэлбит дьоннор бааллар сөп. Били наһаа туох чоххобүй хаастаах киһи иһэрэ туох ыарахан биһи холобура түрдэннээх биһаннаах отуччалаах киһи иһэринээр ыарахан сөп. Но мин бу хастаах партнердарбар холобура үлэлии олорор бу туһана сылдьар алта уоннартан үөһээ сэттэ уоннаах бабушкаларбар олох просто наһаа махтанабын, потому что былааны кинилэр наһаа маладьыастар уонна результат ыланнар миэхэ махтаналлар кинилэр мин наоборот кинилэргэ махтаныахтаах буоллаҕым дьэ тоҕо диэтэргин кинилэр результат ыланнар мин хараҕым өссө маннык аһыллаан мин кинилэр результаттарынан туһанаммын өссө үчүгэйдик дьоҥҥо таххабын да кэпсиибин дьоҥҥо туһалыыбын. Ону буоллаҕына махтал да махтал дииллэр. Биир Уус Алдантан бабушкалаахпын кини буоллаҕына сахарнай диабеттаах эбит, 35 127 буолар эбит саахар өрүүтүн күҥҥэ үстэ инсулиннанар эбит хас төрдү күнүс киэһэ уонна была бронхиальнай астмалаах эбит. Ону бу киниэхэ буоллаҕына мин предлагайдыырбар буоллаҕына чэ мин наһаа үчүгэй маннык тугу этэбин эмп буолбатах диэн. Холобура, өр сыл, 30 сыл ыалдьыбыт киһини хайдах эмтээн кэбиһиэххиний да, бу бальзамынан, тугунан. Ол иһин буоллаҕына эмп буолбатах, куттаммакка иһэҕит, туох да туоса диэн суох диибин. Самое главное бэйэм туохпунан итии уу, ыраас итии уу. Ыраас итии уу эрэ наада диибин уонна бу продукция уонна хамсаныы наада сөп. Сыл ааста ол партнерум буоллаҕына быйыл наһаа махтанна маннык өр кэтэстэ быһалаах результатын мин былаана миэхэ контакка таххыбаат ол иһин былаана эмиэ ыйыппаппын да элбэх баайы 500-тэн таха киһиттэн барыларын өйдүү сылдьыбат буоламмын дьэ манныха дары үчүгэй баатык чуумпу баатык олорон иһэн баран быйыл миэхэ бу хотуртааҕыта наһаа үчүгэй хайаата признание эппэһэ инсулинын ылбат буолбут уонна буоллаҕына бронхиальнай астмата үһүдэн хаалбыт. Бу буоллаҕына наһаа маладьыас кини олох улахан үлэни ааспыт киһи. Мин кинини олох просто постоянно киэн тутта сылдьыам кининэн диибин, потому что кини буоллаҕына продукцияҕа итэҕэйэн да, миэхэ итэҕэйэн да, төһө да ыарахан буолбутун иһин кини пенсионер бабушка буоллаҕа дии, онно наһаа скромнай бабушка, мин киниэхэ бу туһанныын дьоҥҥо кэпсээн диэтэхпинэ кини буоллаҕына маннык туохтуур мин оннук киһи буолбатахпын диирчэ туох баҕайы чуумпу баҕайы киһи туһанан туһаммытыттан мин просто билигин наһаа үчүгэйдик сылдьабын. Холобура, олоҕум тухары, холобура, бу 30 сыл медиктаабытым тухары да дьиҥнээхтии көмөлөстөҕүм дии холобура диэн миэхэ улахан ити сыаната суох результат сөп. Просто доруобуйа сыаналамматын курдук миэхэ эмиэ инник наһаа үчүгэй искреннэй маннык наһаа үчүгэй туох обратная связь даҕаны уонна билигин кини эмиэ иккистээн 35 тыһыынча бүппүт да Пахай Покалаабын да Покалаабын да үс өрүмүйдэ хаалбытай балдырка балдырка олорбун дии кэллэ аха һэп ону инник результаттарым бааллар уонна онкологияҕа бааллар онкологияҕа буоллаҕына наһаа үчүгэй результат тахханарар холобура буоллаҕына үһүс степеннээх киһи иһэ сылдьар миэхэ үчүгэй диэхпин баҕарабын бу буоллаҕына первый поликлиникаттан билсибит тетям кэргэнэ буоллаҕына биэһэн алталаах онкология третьей степени нууччалар буоллаҕа дии ону хайдах эрэ бу продукцияны иммунолюкс таххыбытын билэн бараммын мин хайдах эрэ ол тетяны наһаа кыһаллар кэргэнигэр уонна хайдах эрэ кини нүөмэрин маннык ылан кэбиспиппин да уонна ол чүөчэҕэ хоруйдум Хоруйдум туох диэн маннык продукциялар бааллар диэн бальзамы да онкологияҕа туһаналлар эбит диэн былырыын сайын маннык хоруйаммын түөтүм былаана үчүгэй баатык истигэн баатык кэлэн ылбыта уонна былааны кэргэнигэр иһирдэн киирэн барбыта үһү. Ону былаана ол киһибит ууну сатаан испэт киһибит, уонна аччыктыырын олох сөбүлээбэт киһибит, онно биһи проблема бөҕө көрсүбүппүт, наһаа элбэх проблема көрсүбүппүт, потому что былаана ол хайдах эрэ үлэм үгэ бу бизнестии сылдьар үлэм үгэнэ буолан быллаана наһаа элбэхтэ офиска кэлэн миигин көрсөн ол чүөчэ консультация бөҕөлөөн аны быраас курдук буолан хаалбытым мин ону наһаа сөбүлээбэтэҕим холобура улахан ыарыыга эппиэтинэс сүгэр диэн наһаа куһаҕан этэ миэхэ уонна иһин биир олох Бастаан хата эпиппиттэн олох төннөн кэлэ-кэлэбин бальзамы это не препараты, бальзамы это просто правильное питание на клеточном уровне. Уонна бу бальзам туһалыыр только тогда, когда вы будете принимать в течение дня только горячую воду дииритим. Аны дьэ 35-тээҕинэн шөбаатык ылан ылла уонна дьэ иһэрдэригэр эрэй бөҕө көрбүтэ, дьол киһитин ааттаһан да просто Сарсыарда тураат даҕаны да ол киһибит аһыыр эбит уонна итии ууну сатаан испэт эбит дьэ. Ой наһаа эрэй көрбүтэ. Просто наһаа героиня чүөчэһэ. Онтон былаана ийэм кэлэн барда уонна где-то сентябрьга кэлэн баран былаана арай эттэ. Туох дьиэтэ У нас кишечное кровотечение, короче, мы отравились этими бальзамами диэтэ, мин баччалар наһаа ытык хайдах ыста ол кишечное кровотечение диэн что это такое имеете в виду диэтим, прямо кровь из кэлэр дойун диэтим, нет, у нас кал черный диэтэ. Онтон ой, ну это же не это диибин, не причина, что это кишечное кровотечение, давайте кал на скрытую кровь срочно туттарын диэтим. Элээрин тиэннэр кал на скрытую кровь туттардылар үчүгэй баатык истигэн баайы чүөчэ мин ол чүөчэҕэ наһаа махтанабын эмиэ сөп. Уонна буоллаҕына оказалось ол каала буоллаҕына били химията үс сыл быһа химия сылдьыбыт туга эбит били таххыбыт кишечнигиттэн сөп. Чол начало было только сөп. Онтон арай буллаҕына өссө арый аҕыйах бириэмэ ааспытын кэннэ арай дьоннорбут буоллаҕына эмиэ ити чүөчэм кыыһырда туох диэтэ множественные язвочки в желудке таҕыста бу бальзам эмиэ быһа сиэбит диэн буолла ээ аны мин наһаа хайаатым соһуйдум эмиэ бальзам диэн эм буолбатах бальзам диэн питание диибин ол инник эрэ диирбин билэбин олох сөп уонна буоллаҕына давайте кыта түһүн диэтим кыта түспүттэрэ онтугалар иһин биир подтверждайся гына турар ол иһин химияларын ыла маннык хайаан истилэр Тохтотон истилэр да аны ол чүөчэ буоллаҕына барахсан этэр билигин химия тохтоотоҕуна биһи уже сразу өлөбүт игин диир сөп. Аны буоллаҕына хайдах эрэ маннык уоскутаммын элбэх баайы күн биир нэдиэлэни быһа кинини кытта үлэлээбитим маннык ватсабынан даҕаны офиска да ыҥыраммын да уонна бу бальзамы олох тохтотуман олох Просто не теряйте это веру олох тохтотуман хайдах да буоллун һыттын даҕаны олордун даҕаны кини ууну испэтин даҕаны только бальзамы аччыктаабатын даҕаны только бальзамы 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 диэммин чүөчэм наһаа үчүгдүк истэн мин дьолбор ол язвочката оттон таххан кэллэҕэ потому что били химията тугун куттаҕыттан ыраастанан били конечно ол химия хабаһадьыбыт язвочката таххан кэллэхтэрэ дии множественный Ол онтугата аны Оһон киирэн барда. Түргэн баатык аҕыйах кэминэн сөп. Оһон киирэн барда уонна буоллаҕына өссө үчүгэй өссө үчүгэй маннык тохтооммун мин итинник оһон киирэн барда диэбитигэр мин оччоҕуна иммунолюкс диэтим. Оччоҕуна иммунолюкс диэтим. Аны буоллаҕына тетям что такое иммунолюкс диир. Иммунолюкс бу буоллаҕына уже препарат диэтим. Давайте бальзамы уже доказали, что свое сделали, там очищение прошли, давайте иммунолюкс только давай диэтим. Тетям была еще баатык эмиэ кэллэ да иммунолюксы ылла, ылан баран буоллаҕына иһэттэ. Иһэрдибитин кэннэ балтараа ый буолан бараннар, кытыгы көрөн бараннар, ити ноябрь ыйтан кинини химиятын тохтоттулар. Потому что была язва нет да, уонна били зарубцевание курдук метастаһа элбээбэтэх дуу, хайдах дуу, ол иһин баатык тохтотон истэрин ноябрьга ыла, ноябрьга эмиэ кыты барар, ол онно иммунолюксин иһэ сылдьар, онтон ноябрьга кыты баран баран эмиэ арай барбытыгар до июля тохтоттулар. Бу июль буолаары турар, аны билин июльга баран түһүөхтээх. Кини буоллаҕына ол ноябрьтан, холобура күһүнтэн ноябрьтан бу июльга ыла икки пакет иммунолюкс ылан иһиттэ кэргэнигэр. Наһаа үчүгэй дии. Уонна туох даҕаны таблетка да химия испэт, туох даҕаны жалобата суох, настроение бөҕөлөр билигин туох да эмиий эмтэммэт, уутун иһэ билигин спокойно олороллор. Ити наһаа үчүгэй результат, холобура үһү. Ити результат кэлбититтэн мин наһаа үөрбүтүм эмиэ онкологияҕа диэн. Онно буоллаҕына дьоҥҥо дьиҥнээхтии маннык этиэххэ наада бу бальзамы диэн эм буолбатах да 100% эрэл биэрбэккэ да маны бу шанс эрэ диэн холобура киһи хайдах да киһи өйдүүр ыалдьа сытар да киһи өйдүүр ыалдьаары сылдьар да киһи өйдүүр эм буолбатах диэн Миэхэ наһаа үчүгэй холобура киһи куттаммакка ылан иһэр да, киһи куттаммакка ылан туһанар. Бу улахан научнай үлэ буоллаҕа дии. Ол иһин чэ мин саамай-саамай тугум диэн дьоллоохпун. Дьоннорум, командам дьонноро элбэх результаттаахтар. Ол дьоннор результат ыллахтарына мин өссө күүскэ маннык таххан иһэбин, ступень устун таххан иһэр курдукпун иһэр. Уонна боһотуртааҕыта одноклассницам киирбитэ, одноклассницам маамата эмиэ иһэ сылдьар, наһаа сөбүлээн иһэ сылдьар. Мин киниэхэ эмиэ наһаа махтанабын, просто наһаа үчүгэй олох маамалаах диэхпин баҕарабын, наһаа эрэллээх, наһаа дисциплиналаах да Били бастаан испитигэр наһаа ыалдьыбыт, ону миэхэ прямой таххабатахтара да наһаа тулуурдаахтык олох маннык хаппырыстаабакка үчүгэй баҕайытык сөп түбэһиннэрэн иһэ сылдьыбыттар. Онно буоллаҕына кыыһым маамата буоллаҕына хаама-хаама үчүгэйэ диэн түүн утуйар диэн. Түүн утуйар диэн бу киһиэхэ восстановить буолар эниэргийэтэ эргийэр кэмэ бу хас биирдии киһиэхэ наада. Оҕоҕо даҕаны, улахан да киһиэхэ, оҕонньорго даҕаны, эмээхиҥҥэ даҕаны сөп. Бу түүҥҥү утуйбат киһи бу уже туох диэххэ сөбүй энергията суох киһи. Восстановить гыммат сатаан. Вот маннык уонна наһаа үчүгэй холобура бу компания ирдэбилэ диэн баара-суоҕа нанобальзамы уонна былаана итии ууһуйаҕын. Течение дня ыраас итии уу. Ама киһиэхэ барытыгар итии ыраас уулааҕа буолуо диэбит да. Уонна буоллаҕына продукцияны сөпкө туһаныахха наада. Хаамай үчүгэй диэн бу 189 компонент буоллаҕына ууну кытта водорастворимай диэн сөп, потому что биһи улахан киһи организма буоллаҕына 76-60% ууттан турар сөп. Ол иһин буоллаҕына бу бальзамнарбыт биһиэттэрэ хайдах оҥоһуллар нанотехнологиянан оҥоһуллаллар. Манна информацион информация эрэ баар. Оту хомуйан ханна даҕаны аптекаҕа буһарбаттар да, хас да киилэнэн хантан эрэ тиэйэн аҕаланнар хайаабаттар. Билигин нанотехнология диэн наһаа үчүгэй просто үчүгэй метод баар. Бу оттор информацияларын ылан маннык Павлов спрейгэ маннык уганнар домра инструмент өссө зарядтааннар да спектр лучевой спектрынан эмиэ зарядтыыллар да вообще улахан үлэттэн таххыбыт уонна биһи дьолбутугар кэлбит бу продукциялар сөп ол иһин Саха сирин дьонноро бары туһаныахпытын наада. Мин холобура билигин ыйыттахпына дьоннор маннык көрсөр ыарыһахтарбыттан да ыйыттахпына көрсөр дьоннорбуттан да ыйыттахпына да бары бу бальзамы бары истибиттэр эбит сөп. Истэ сылдьаллар ону тоҕо эрэ туһаммакка сылдьаллар. Мин ону эһиги просто наһаа дьоллоох дьонноргут диибин. Потому что эһиги бу информацияны ылаҕыт, эһиэхэ биэр информация биэрбит киһиэхэ наһаа махтаныҥ диибин, уонна ол киһиэхэ баран миэхэ наада эбит бу продукция хайдах даҕаны диэн маннык ылыаххытын наада диибин сөп. Аны буоллаҕына бу коронавируспутугар хаамай үчүгэй коронавирус кэмигэр хаамай үчүгэй тохчахаабай туох выход бу питание здоровое питание бу эн буолбатах эн буолбатах гынан баран бу иммунитеты үрдэтэр да биһи хаама хаамай эрэлэх көмө көмөбүт бу павлосприн уонна иммунолюкс уонна бу бальзамы буолаллар Туох диэхпин сөбүй, эфирим була уһааттар уһаан иһэр, бириэмэм дьиҥинэн ааспыта ыраатта. Ол иһин бары манна кэлбит партнердар да, бу ыалдьыттар, быһаарына сылдьар дьоннор, лидердар да, бу компания туһанаммыт чисто бары доруобай буолуохтаахпыт. Доруобуйата суох киһи өссө маннык үчүгэй биир ступень маннык таххан иһиэхтээх дьиэххэ ырааһыран да ону сөпкө өйдөөн иһиэхтэрин наада дьоннор просто туһаныахтарын наада. Наһаа эмтиэн бараннар били случайдар бааллар эмп бу миэхэ көмөлөспөтө диэн элбэх киһи эмиэ инник диэн сөп гынан баран бу эмп буолбатах киниттэн куттанымыахха наада. Сыаната буоллаҕына наһаа чэпчэки Просто сыаната наһаа чэпчэки. Потому что бу биһи холобура, мин холобура биэһэн биир сыл олорон кэлбит буоллахпына да, хроническай ыарыһах киһи төһөлөөх элбэх хаччыны эмкэ куппута буолуой да. Ону бу үчүгэй пакет холобура экономный пакет, наһаа наадалаах пакет 35 тыһыынча икки мөһөхтөөх пакет. Бу вообще капля в море. Эн холобура бу хеттон аҕыс сааскар, 60 сааскар дылы хроническай ыарыыны иччи кэлбит буоллаххына, инсулин атыылаһан, туох баар гормоннары атыылаһаҥҥын туһанар буоллаххына да, бу просто туох босхо, босхо көмө, босхо шанс. Уонна буоллаҕына Эдэр оҕолор наһаа үчүгэйдэр элбэхтэр биһиэхэ эдэр кыргыттар, уолаттар да үлэлии сылдьаллар. Бу мин наһаа үөрэбин, наһаа инникилээх, холобура кинилэр подругалара, оҕолоро да вообще олох уже кыра эрдэхтэриттэн маннык туох бу бальзамҥа, бу компанияҕа, бу бизнескэ иитиллэн таххар саамай дьоллоох дьоннор, эдэр дьоннор сөп. Онтон мин холобура эдэр да буолбатаҕым мин орто саастаах буолбутум иһин, мин холобура икки оҕолоох буоллахпына, мин оҕолорум миигин эмиэ наһаа үчүгэй өйдүүллэр. Мин холобура оҕолорум 12-лээх кыыһым да уонна 19-таах уолум миигин хайдах да хааччахтаабаттар. Бу бальзамҥа даҕаны, бизнескэ даҕаны уолум просто хайыр олох быраҕыма диир Олох быраҕыма бу эйиэнэ диир, потому что дьиҥнээхтии олох дьон махталын били этэр буоллаҕым ол киһитигэр бу киһи миэхэ хоруйдаа дии дьиэнэ бу эйиэнэ бу эйиэхэ сөп түбэһэр бу манан эн дьарыгын эн всю жизнь бу манан уже посвящать себе диир. Ол иһин мин оҕолорбор эмиэ наһаа махтанабын уолбар мин холобура бу компанияҕа киирбитим уолум туохха армияҕа сылдьар кэмигэр уонна аан бастаан уолбар суруйбутум мин наһаа үчүгэй компания буллум эн туох дии саныыгын бу маннык диэн ону ол харчыбын иһин били бырахсан били армия хартаан мин холобура армияҕа оҕолор маннык харчы ыытар буоллахпына эмиэ экономиялар буллаҕым дии ол иһин оҕобор этэбин бу ырыга мин продукция ылабын аны тулуй диибин аһаа буоллун диир эн ити бизнестэн дохуот ылар буоллаххына мин хайдах баара толуйабын диир. Онно оҕом барахсан наһаа үчүгдүк миэхэ проблема создавайдаабатаҕа маннык сөпкө өйдөөн кэлэн кэлээт даҕаны дьэ сразу бизнескин көрдөөр диэн үһүс күнүгэр манна офиска кэлэн бэйэтэ көрөн наһаа сөхпүтэ. Ана туох диэбитэ били армияттан кэлбит киһиэхэ маннык туох ыарахан эбит. Били офиска кэлэн баран буллаҕына кини наһаа соһуйбута. Ити барыта иһин билэр дьоннорун да хаһан билсибиккиний ити дьоннору кытта да эйигин кытта тоҕо бары кэпсэтэллэр ити киһи аата ким диэни ити чүөчэ маҥан кэлбитин ким диэни билбэппин диибин ити кини тоҕо эйиэхэ маннык кэпсиирий тоҕо көмөлөһөрүй эн тоҕо киниэхэ баран көмөлөстүнүй ити эн киһиҥ дуо гин диэн олох барыта маннык олорор ана ох диибин биһи маннык компаниябыт сир онтон буллаҕына аҕыйах хонон баран үчүгэй баайдык уолум анализтыыр үлэлии сатаата сөп уонна этэр мама диир эн наһаа үчүгэй компанияҕа бааргын бу окружениеҥ диир сөп урут былаана көрөр була оҕо. Оҕо уопсайынан төрөппүттэрин наһаа көрөрөбүт сөп. Мин тугу гынарым, мин холобура урут бу компанияҕа кэлиэхпэр дылы мээнэ ватсапка ыһыт да ыһыт да миэнэ маннык өйдөөҕүмсүй да өйдөөҕүмсүй, политика не политика, прогноз не прогноз, инстаграмҥа медиа маннык хайаа да хайаа буолардым сөп. Билигин былаана мин бу компания кэлэн бараммын олох кэлэбин уонна все если ужин да оһох буоллаҕына мин бизнеһим диэммин бу рабочай тэтэрээппин олох тута сылдьыбын. Мин ханна баҕарар уһуҥкабар укта сылдьыбын рабочай тэтэрээппин кэллим даҕаны да бэл контракт киирдэ бу маны үлэлиибин бу оҥоробун диэммин олох уонна оҕолорум миигин наһаа үчүгэйдик кэтэһэллэр. Хаһан мин кинилэри кинилэргэ ас астааммын да бу бизнеһим тугун дьону кытта кэпсэтэн дьоҥҥо маннык совет биэрэн кинилэргэ контрактарын оҥорон хайыахпар дылы мин оҕолорум наһаа үчүгэйдик кэтэһэллэр миигин. Сөп. Уонна утуйан турдум даҕаны да эмиэ наһаа саҕарта буоллум. Алта чааска турабын уонна кухняҕа маннык араас маннык туохтаах барабын балконуттаах барабын этэр «Мама, неужели алта чаастан эйиэхэ заказ киирэрдэр?» диир. «Аха» диибин. «Наһаа мощный гын» диир. «Наһаа мощный гын. Мин вселенная киһитэбин» диибин. Ал иһин уолум буллаҕына баччааҥҥа этэр «Вселенная маамалаахпын» диир. Дьэ, онон түгэнинэн туһанаммын барыгытын наһаа үчүгэй компания ыҥырабын да, үлэлии сылдьар партнердар статуска таххан иһин наһаа үчүгэйдик результаттаргытынан да туһанын уонна эдэр оҕолорго наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй шанс бу. Эдэр оҕолор эһиги ылсыаххытын наада чисто бары. Бу 80% эһиги ис туһаҕыт уларыйар, инники синьээ буолуоххут, оҕолонуоххут, 100 тыһыынча бырыһыан туһаныаххыт бу компанияттан. Сөп. Оннооҕор бу биһи биэһанчалаах 60, 70 саастаах дьоннор туһанабыт компанияттан доруобуйа да ылабыт, дохуот да ылабыт. Онон кытаатыҥ. Маннык.